Sisimiuni tusagassat takusassallu isiginnaarluarina. Ilinniakkami aallartitsisimanngitsunut suliffeqanngitsunullu tapersersortaasinnaasut Sisimiuni aallarnisarneqaleruttorput taaguuteqarlutik ikorfartortik. Taakku ikiuunnerisigut inuit ingerlaqqinnissaminnut nalornisut ikiorneqartassapput, ikorfartortilli amerlanerusut suli pisariaqartinneqarput. Inuusuttuaqqat 15-it 18-illu akornanni ukiullit meeqqat atuarfianniit anigamilli ilinniarfinnut suliffeqarfinnulluunniit ingerlaqqissimanngitsut Sisimiuni 248-upput. Aammali akornanniipput 18-iniit 30 tikillugit ukiullit ilinniakkamik aallartitsisimagaluarlutik uniinnartarsimasut maannali suliffeqanngitsut. Tamakku ilinniarfinnut suliffeqarfinnulluunniit ingerlaqqinnissaat anguniarlugu Qeqqata Kommuniata kissaatigisimavaa suliniummik aallartitsisoqassasoq. Sisimiunilu Majoriaq ataqatigiissaarisoralugu inuusuttunut allanullumi pisariaqartitsisunut ikorfartortinik taasanik pilersitsiartuaalerput. Ikorfartortitut suliaqalersussat suliffeqarfinneersuupput namminerlu kajumissusertik aallaavigalugu suliniummut peqataassallutik. Og vi har taget udgangspunkt i, at vi kender jo vores by så godt og ved, at vi har masser af gode mennesker, som gerne vil være med til at hjælpe. Illoqarfitta ilisimalluarnera aallaavigalugu nalunngeqaarput, ilisimallugulu inunnik pitsaasunik peqaqigatta peqataarusuttunik ikiuerusuttunillu. Iliuuseqarpugullu kajumissutsiminnik ikorfartortitut suleqataasussanik pilersitsilluta. Pisariaqartitsisut taamaalillutik ulluinnarni ikorfartorneqarsinnaaniassammata. Ikorfartortit aporfiararpassuarnik piiaaqataasinnaapput pitsaanerusumillu inuuneqalernissamut aqqutissiueqataasinnaallutik. Imaassinnaavoq inuk ajornartorsiorfimmini oqaloqateqartarnissaminik pisariaqartitsisoq, tassalu tamakkununnga ikiuussinnaasoqalernissaa isumaginiarparput. Suliffeqanngitsut aammali suliffeqareeraluarlutik suliffimmik tigumminniinnarnissamut ajornartorsiortut ikiorusuppagut. Ajornanngippammi innuttaaqatitta amerlanerpaat suliffeqarnissaannik periarfissarsiukkusuppagut. Der er nogen, der kan hjælpe dem og støtte dem. Malene Larsen oqarpoq. Ikorfartortinngortussat marlunngornerit unnukkuini Majoriami pikkorissarneqartarput, aallarnisarnermili peqataasut amerlanngitsuinnaammata Malenemut apeqqutigaara soqutiginninneq annikitsuinnaasimanersoq. Altså, der er jo som nok mange, der lige afventer og ser, hvad er det, der kommer til at ske. Vi har foreløbig otte, som har meldt sig som frivillige mentorer, men vi håber jo selvfølgelig, der er rigtig mange flere, der kommer. Amerlasuut utaqqimaaqqaarusukkunarpaat qanoq pisoqarniarnersoq, arfineq-pingasut pissarsiareerpagut, neriuppugulli amerlanerulissasut. Pikkorissaavugut ikorfartortissagut sapinngisamik amerlasuunik sakkussaqartikkusukkatsigit, soorlu ineqarnermut tapiissutitsiniarneq qanoq suliarineqartarnersoq, akiitsut isumakkeerfigineqarnissaannut qanoq suliaqartoqartarnersoq, pikkorissarniaraanni qanoq iliortoqartarpa, tassa tamakkuusinnaapput pisariaqartitsisussanut ikorfartortinut ilisimalersikkusutagut. Så de her praktiske ting er noget, man kan hjælpe de folk, der har behov for. Malene Larsen oqarpoq. Nammineq piumassutsiminnik ikorfartortitut. Ikorfartortilli suli amerlanerusut Majoriap pissarsiarerusuppai. Malenellu apeqqutigimmagu Majoriap oqarasuaataata normua aammalu e-mailia uani ilanngutassiami saqqummersilaarsinnaaneripput akuerarput. Majoriaq normoqarpoq 86 71 50, unalu e-maileraa sisamka@qeqqata.gl. Ikorfartortit sakkussaannik tuniorarlugit marlunngornikkut unnukkut Majoriami pikkorissartinneqartarput. Aprilip sisamaani kommunimi qinersisoqalerpat Qeqqata Kommuniani qinigassanngortittut saqqummiunneqarsimalerput, Sisimiuninngaanneersullu katillutik 27-upput. Aprilip sisamaani kommunimut qinersisoqalerpat Qeqqata Kommunianut Sisimiormiut qinigassanngortittut tamarmik saqqummiunneqarsimalerput. Partiit qinigassanngortitaqartut sisamaapput, tassaallutik Atassut, Inuit Ataqatigiit, Partii Naleraq kiisalu Siumut. Sisimiunilu qineqqusaartussat partiini taakkunaneersut katillutik 27-upput. Atassut pingasunik qinigassanngortitaqarpoq, tassaasut Ane Kaspersen, Christian Grossmann, aamma Emilia Olsen. Inuit Ataqatigiit qulingiluanik qinigassanngortitaqarput, tassaasut Caroline Berthelsen, Paulus Christensen, Inger Dahl, Juliane Enoksen, Augo Jeremiassen, Axel Lund Olsen, Karl Kristian Olsen, Willy Olsvig aamma Søren R. Thomsen. Partii Naleraq tallimanik qinigassanngortitaqarpoq, tassaasut Henrik Fleischer, Malene Ingemann, Christian Larsen, Ulrik Lyberth aamma Ulloriaq Olsen. Siumut qulinik sassartitaqarpoq, tassaasut Søren Alaufesen, Malik Berthelsen, Evelyn Frederiksen, Erik Jensen, Alfred Olsen, Frederik Olsen, Hans Frederik Olsen, Jakob Olsen, Marius Olsen kiisalu Hans Christian Petrussen. Sisimiormiut qinigassanngortittut Sisimiut TV-atigut Sisimiuni isiginnaarneqarsinnaasumik qineqqusaartinneqarnissaat pilersaarutaavoq. Aallakaatitsinerillu ulluni ukunani ingerlanneqassapput februaarip 28-ani, marsip 7-ani, 9-ani, 14-iani, 21-ani aamma marsip 23-ani. Aallakaatitsisarnissat toqqaannartut unnukkut arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat tungaanut ingerlanneqartassapput. Partiilli namminneq aaqqissugaanni qineqqusaartitsinerit ingerlanneqartassasut partiit oqaatigaat. Februaarip 27-ani KTI-mi ilinniartut qineqqusaarfigineqassapput, marsip 4-ani minihallimi innuttaasut qineqqusaarfigineqassapput, marsip 13-iani Kangerlussuarmiittoqassaaq, kiisalu marsip 25-ani katersortarfimmi innuttaasunut qineqqusaartoqassalluni. Sisimiut TV-atigoortumik qineqqusaartitsinerit marsip naalernerani ilaqqinneqassanersut kingusinnerusukkut isummerfigineqassaaq. Nappaassuarmit kræftimit eqqugaasimasut ukiumoortumik katerisimaartinneqartarnerat nukittuallaataasartoq Sisimiuni Neriuffiup ukiumoortumik katerisimaartitsinerani peqataasut ilaasa oqaatigaat. Eqqugaasimasunut sullissisarneq peqqinnissaqarfimmiit maanna aamma peqataaffigineqarnerulerpoq Sisimiuniinnarmi nappaassuarmit eqqugaasimasut 60-it 70-illu akornanniipput. Ileqquulernikuusimagami Neriuffimmi ilaasortaminnut taamatut ukiortaarsiortitsisarlutik. Taavalu ilaasartassarsiutigineq aamma eqqarsaatigalugu. Taava ilaasortat aamma amerliallattuartarput Sisimiut. Imatut aningaasannanniutaanngilaq. Taamaallaat ilaasortatsinnut ajunngisaarnermi taamatut ukiortaarsiortitsinerusarpoq. Nukaaraq aamma Marius Olsen ilaasortaagamik unnussiooqataapput. Nukaararmi 2004-mi 10-mi 13-imilu nappaassuarmit nangeqattaartumik eqqugaasarsimavoq. Angutaqqaalitsinni apersortittoortussaasagut aqagumut kalerrinneqarpugut taamatut napparsimalersimasoq. Taannalu tassa assorujussuaq aallaqqaammut oqimaarsaatigisimaqarpoq. Qujanartumillu maannakkut tassa qaangiussimaartippaa maannamullu ajoraanni. Eqqugaaqqaarluni sakkortoorujussuuvoq taavalu aamma eqqarsaaterpassuaqarnarpoq. Frederik Rasmussen 2010-mi nappaassuarmit eqqugaasimavoq peqqissareerlunilu nappaassuaq qaangersimallugu. Neriuffimmullu ilaasortaagamik unnussiooqataasarpoq. Isumaqartorujussuuvoq. Ukiumut ataasiarluta taamatut katersuuttaratta unnussiuaarluta nuannersumik misigisarpara. Ukiut kingulliit ilaanngikkaluarlunga. Kisianni tassa ilaasarpunga nuanneqaaq. Unnussiooqataapput nappaassuarmit eqqugaasimasumik ilaqutaannillu oqaloqatiginnittartut Sisimiunilu peqqissaavimmi sulisut nappaassuarmit eqqugaasimasumik sullissisartut. Napparsimalersimasut peqqissaavimmiut oqaloqatiginnittartullu nutaatut ingerlatilersimavaat qaammammut ataasiarlutik napparsimalersimasunik ilaqutaannillu naapeqatigiissitsisarlutik. Kiserliortorpassuit napparsimasut massakkut kræftertut ataatsimoortinniarlugit taava eqqartoqatigalugit qanoq peqqitsinnerusinnaavagut ila nukittortissinnaavagut taamatut ilillugit taava oqaloqatigalugit taava nerisassat peqqinnartut timersorneq ila tamakkua pisarpagut. Assorsuaq Iluarpoq. Aamma napparsimasunik paarsisoq Inngippiorpik misilittagaqarami Islandiminngaanniit, taakkualu aamma misilittakkani atorniartarlugit maani assorsuaq iluarineqarpoq aamma. Islandimiu Ingebjørgi ukiorpaalussuarni Sisimiuni najugaqarsimavoq, nappaassuarmillu eqqugaasimasunik sullissinermik misilittagaqarluartuulluni. Sullissisarnerminnullu pitsanngorsaataasinnaasunik paasisassarsiorlutik Danmarkimeeqqammersimapput. Taanna pinerullugu qanoq ilaqutaasoq napparsimasumik tapersersorluarsinnaanera ila siumut ingerlatinnissaa, tassa taanna pissanganartorujussuusimavoq aamma eqqartoqatigiittussavarput naapilerutta napparsimasunillu ilaqutaasoq ilaasarami. Qanoq ilaqutaasoq tapersersorsinnaanera napparsimasoq. Peqqissaavimmiut amerlanertigut saqqummiussaqartarput. Taamaalillutillu aamma eqqugaasut immaqa ammarnerullutik oqaloqatigiittarput aammalu imminnut napparsimalersimasut soorunami nipangiussisussaatitaagatta namminneerlutik taamatut naapeqatigiinnermik paasisarpaat kikkut aamma eqqugaasimanersut nappaammik. Nukittuallannartarpoq. Qaammatit tamaasa ataatsimoorfeqartaratta Ivimmi taamatut eqqugaanikut taavalu aamma eqqugaareernikut. Ataatsimoorfeqartuarpugut maani Sisimiuni qujanartumik. Taamaalilluta tassani anikkusutatik ataatsimoorlutik oqaloqatigiissutigisarpaat. Peqqissaavimmiut naapititsisarnermut peqataanerulersimagaluartut oqaloqatiginnittartut pisariaqartitsisunut suli piareersimajuarput. Tassa amerlanertigut eqqugaasut taakkua oqaloqatiginnikkusunnerusarput. Tassa pingaartorujussuuvoq oqaloqateqarneq taavalu nukissanik pissarsisarneq. Imaannaanngitsugami taanna aamma ullut atukkani tamakkunani. Kisianni tassa qujanartumik ammasumik maani Sisimiuni aamma soorunami aamma avataani oqaloqatigiillattaarnerit, ikinngutigiinnerit, pisariaqartitsinerit, annissuilaarnerit nukittuallannartartorujussuupput. Ukiuni makkunani nunatsinni oqallisaavoq innuttaaqatigut napparsimalersimallutik Danmarkiliarlutik peqqissariartoraangata qanigisaannik ilagisaqartarnissaannut aningaasassaqartitsiniartarneq qanoq aaqqissuunneqarsinnaanersoq akikitsuinnaanngilarmi. Mariusip nulia Nukaaraq pingasoriarluni nangeqattaartumi eqqugaasarnerani Mariusip nuliani Danmarkiliaqatigisarsimavaa angalanini, najugaqarnini, nerisaqarninilu nammineq akilertarlugit. Taamaalillutik katillutik aningaasarpaalorujussuit atortariaqarsimavakka. Danmarkiliaqataasarneq akisusinnaasaraluartoq napparsimalersimasup qanigisaminiit najorteqarnissaata pingaassusia Mariusip qanimut takusarsimavaa. Malugisarpara toqqissisimanerujussuusoq nakorsartinnissaminnullu aamma, soorlu qununnginnerulluni saniminiittuartua nalunnginnaminga. Taamatullu aamma takusarpakka tappavani taamatut kisimiillutik nakorsiartut qanoq allaanerulluinnartigisut kiserliorlutik saariarfissaaleqillutik nakorsartittartut. Eqqissiivillutik unnussiuaaqatigiit erinarsullattaapput pisiniarfiillu tunissuteqarsimammata normuni makittaarinikkut taakku eqquisunut pissarsiaritinneqarput unnunnerulaalerneranilu Tariisia aliikkusersuiartortinneqarluni. Nuanneq, eqqissisimanaq, assorsuaq nuannerpoq, nerisagullu mamaqaat. Siulersuisuni aasiit ilaasortat ulappussimagamik mamarluinnartunik nerisippaatigut. Isumaqartorujussuuvoq aamma pinngitsoorsuarnik ajorpugut peqataassalluta taamatut aamma takusaratsigit napparsimasut ilaqutaallu aamma taamatut imminnut saallutik oqaloqatigilaarnisimammat periarfissaqartartut taamalu eqqartueqatigiillutik qularinngilarlu tamakku nappaammik eqquganikut nukissanik aamma aallerfigisaraat tassami annertunngikkaluarluni ukiumullu ataasiaannartaraluarluni taamatut katerisimaartarneq ajunngitsorujussuuvoq. Neriunnaqaaq tullissaani taamatut aamma suli aggertoqarluarumaartoq. Neriuffik Sisimiunut ilaasortat 300 missaanniittut siulittaasup oqaatigaa. Kommunimut qinersisoqareerpat Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen qinigassanngorteqqinniannginnami politikkimiit tunuarniartoq kingullermik aallakaatitsigatta Sisimiut aqquserngani biilimik ilaaffigerujoorlutigu oqaloqatigaarput. Oqaloqatigineqarneratalu naggataa maanna takussavarput. Borgmesterip kingullermik eqqartuigami kommunip namminersortunngorsaasarnera killiffigaa Qeqqata Akademiusimasup namminersortunngorsarneqaraluarnerata iluatsinngitsoornera kommunip pisuussutiginngikkaa oqaatigalugu. Oqaloqatigiinnerpullu nangillugu ima aperaara. Maanimi iluatsinngitsuugut eqqarsaatigalugu suna ilinniarfigaasiuk? Aamma misiliuaannartariaqarpugut, aamma uniffigissanngilagut, aamma immaqa tamakkua aallartitsisut siunnersorneqarnerusinnaapput, immaqa aamma oqartariaqarpugut pikkorinnerusinnaapput, namminneq aamma taamatut ingerlatsinissaminnik. Una oqaatigisariaqarparput namminersortunngortitsigaangatta namminersortut akisussaaffik tigusarpaat, taamaammat politikerinut aamma pisuutitsiniarnerit arlaatigut aamma tassani pissusissamisuunngitsut amerlasoorujussuupput. Namminersortunngortittarigunuku politikerit ulluinnarni akisussaannginniassammata taavalu nammineq inuiaqatigiinnut akikinnermik pitsaanerusumik sullissilluarnermillu kinguneqarsinnaanera anguniarlugu. Nunatsinni ineriartortitsinermi kommunit naligiissumik ineriartortinneqarnissaat ilungersuutigiuarsimavat. Misigisimavit Namminersorlutik Oqartussaniit tusaaneqartarlutit? Tassa tusaaneqanngikkaluaruttaluunniit suaartartuaannartariaqarpugut aamma allanut iluaqutaasinnaammat. Naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut naatsorsuutigilluinnarpara tusaasarsimassagaatigut, taamaammat naligiimmik ineriartortitsineq ima oqaatigissavara sooruna assortorneqaannartartut ilaannikkut. Naligiissusissarput isumaqatigiissutigissannginnatsigu. Taamaammat naligiinngitsumik ingerlatsisoqartillugu malersuiuaannassaagut, eqqortuliornerpaat ilagivaat naligiissitsiniarneq, taannalu kikkullugu naalakkersuisuugaluarunik nalunngittariaqarpaat. Kalaallit Nunaat toqqissisimasumi siunissami ingerlajuaannassaaq aatsaat naligiimmik ingerlagutta. Ulluni makkunani illoqarfiit pingaarnersaannut tunngatillugu suliat assigiinngitsut torrarujorujorujussuupput, takorluuinerupput, kisianni aamma illuatungaaninngaanniit eqqarsaatigisariaqarpoq. Nuna tamakkerlugu aningaasat atukkatta 70 procent ilaatigut tikillugu illoqarfiit pingaarnersaannut atorneqartartut. Taanna naligiinnginnerup tunngavigisaa aallaavigalugu illoqarfik ataaseq ineriartortinneqarsinnaanngilaq, taamaalillugu immaqa ima oqarutta pitsaassaaq. Aningaasat nuna tamakkerlugu akileraarutitigut Danmarkiminngaanniit bloktilskudditigut taakkua naligiimmik sinerissamut tamarmut agguaanneqartalerniarlik. Taava aamma illoqarfiit qanorluunniit ikkaluarutta nunaqarfinnguuvutit illoqarfiuvuttaluunniit anginerusut taava naligiimmik ineriartornissatsinnut periarfissaqalissaagut. Aamma Nuuk illoqarfia 30.000-inik inoqalertussaq immaqa tanngassimaarutigisinnaasarpoq illoqarfiit pingaarnersaat taamaalippat, kisianni nalunngittariaqarparput illuatungaaninngaanniit taava illoqarfippassuit nunaqarfiillu immaqa mikisut inuerussarneqarneranut taanna aqqutissaavoq ajoraluartumik. Aamma nalunaarusiat assigiinngitsut takutereerpaat Kommuneqarfik Sermersuup iluani nunaqarfiit illoqarfiillu arlallit inuerukkiartuaartussanngussapput. Suminngaanniit inuit allat takkutissagamik, taamaammat taanna taamatut isikkoqarluni ineriartortitsinissaq sinerissaminngaanniit tamarminngaanniit aningaasat atorlugit ineriartortitsinissaq taanna isumaqarpunga kukkunerujussuusoq. Qeqqata Kommuniata siunissami anguniagassaanik ineriartortinneqarnissaanilu suunuku salliutinneqartariaqartut illit isummat naapertorlugu? Suliffeqarfippaalussuit qitiusumik ingerlanneqartut sinerissamut nuunneqartariaqarput. Taamaaliorutta taava aamma nukissaqarnerulissaagut inuussutissarsiutini allanillu innuttaasunik pitsaanerusumik sullissinissamut iliuusissatsinnut. Taamaammat neriuppunga periarfissat tamakku atorlugit, aamma ilinniarsimassuseq atorlugu nunatta ineriartortinneqarnissaa aallartissinnaassasoq. Qeqqata Kommunia inissisimalluarnermigut inuussutissarsiutit assigiinngitsut ineriartortinnissaanut periarfissanik arlalinnik peqarpoq. Soorlu qaammatini makkunani Maniitsumi Sisimiunilu fabrikkerpaaluit sanaartorneqarput, Sisimiuni aamma takuneqarsinnaapput sanaartorneqartut. Taamaalillugu naleqarnerulertitsineq nunatsinnut pigutsigu. Taavalu aamma sinerissami minnerunnngitsumi avannaani qaleralippassuit allallu tunisassiarineqarsinnaasut. Taakkua naleqarnerulertitsinermik kinguneqarpata taava nunarput aamma aningaasaqarnerulissaaq nammineersinnaaneq susialu annertunerulerluni. Massakkut qineqqusaarnissamut tunngatillugu Sisimiuni inuusuttut sassarsinnaasut takussaarpasinngitsorujussuupput. Kommunalpolitikerunngoomaarsinnaasunik siunissami amigaateqassanngikkuttaqa sutigununa kaammattuisariaqartugut? Tassa partiit amerlanerpaat tamarmik inuusuttunut immikkoortortaqarfeqartarput. Taamaammat neriuutigaara taakkua suliniarnerminni aamma tamakku eqqarsaatigalugit pisassasut. Atuarfinni ilinniarfinnilu assigiinngitsuni aamma inuusuttut kaammattorneqartariaqarput. Immaqa allaat inuusuttuaraanerminni ineriartortitsinermut sunniuteqataarusukkunik taava politikeritut sassarsinnaanissartik aamma eqqumaffigisariaqaraat. Soorunami kinaluunniit politikerinngornissaminut periarfissaqarpoq. Aamma inuusuttuulluni aallartikkuni immaqa qanoq oqassaagut, immaqa siunissami pikkorilliartuaarnermigut aamma nunatta toqqissisimasumik ingerlanneqarnissaanut suleqataalluarnerusinnaalissagaluarpoq. Politikeritut saassutarineqarneq illit aqqusaartarsimagukku soorlu tunniutiinnannginnissamut illit suna nukittoqutigiunniartarpit? Tassa eqqortumik oqalunneq qanorluunniit Sisimiormiutoorlugu ajortusaarisoqartigigaluarpat taava eqqortumik oqariartuuteqartuaannarneq kisitsisit piviusut allallu tunngavigalugit saqqummiisarnissaq pingaartupilorujussuuvoq. Tamakkuugamimmi oqallisigisap eqqortumik oqallisigineqarnissaanut toqqammavissaq pingaartupilorujussuuvoq. Asuli oqaluttorpassuaqartarpoq. Asuli oqaluttorpassuit ingerlaannaq paasisinnaavugut asuli uku oqaluttut piumasaannarminnik, kisitsisit assersuutigiinnarlugu, kisitsisinik atuinertik ilaatigut ingasattariarlugu eqqunngitsumik saqqummiisartut neriuppunga taamaattut eqqumaffigineqarumaartut aammalu politikerit tunngavilersorluarlugit oqaluttut amerlanerulerumaartut siunissami. Qanoq misigisimavit kommunalpolitikki qimalerlugu? Tassa ukiut taama amerlatigisut kommunalpolitikeritut sulisimalluni isumaqarpunga piffissanngortoq uannut misilissagaluaruma allamik, taava tassa naammatsittariaqarlunga. Aamma angusimasagut ataatsimut isigalugu ajunngitsut amerlanipilorujorujorujussuugamik taamaammat ajunngitsumik qimatsilersutut misigaluni isumaqarpunga tulluarnerpaajusoq. Killissaq tikillugu qinigaaniarsariinnarneq uanga isumaqatiginngilara. Taamaammat nuannersumik qimatsilernertut una taarusunneruara. Qinigaanngitsoorluni isinngitsoornerminngaanniit nammineerluni aalajangersinnaallugu aap tassa uanga tassunga killippunga. Taanna isumaqarpunga aamma uanga nammineq inuttut ajugaasimaarutitut isigigukku nuannernerussasoq. Hermann Berthelsen, qujanaq angalaqatigilaarsinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Tassaapput unnuk manna takutissinnaasagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarina.